Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutorial menjual batu cup. Nah, ini konkret, mau tarik, bikin cup. Nah, tengok, angkat di sana. Tuh, mau tarik cup. Tuh, itu hari sini tak tekan loh. Dia kasih naik kan? Iya, itu hari kasih tekan gitu. Nah, ya, itu. Ya, ini buat minyak. Banyak senang tarik kopnya. Nah, dia tarik minyak. Nah, dia keluar. Lalu. Berapa? 4 inci. Spesialis batu cup. Hei, banyak. Good, sip. Taruh minyak, aduk.
tutorial membuat batu kap tarik pakai mesin, guys. Nah, cara minyak, terus jangan lupa ya pakai mesin bukan. Banyak cantik lah, tengok. Minyak biar halus. Pasal ni orang tutup belakang, kosok-kosok. Kita satu mesin, makan konkret. Taruh mesin, sana tarik. Sampai sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo.